Abatuura ababaitsire omuhanda gwabo n'aba seeri ya Rubare omuri Busia Ward, Rubindi Ruhumba Town Council ogwitsirwe omugaiga w'aha kyaro kandi owabaireho Diiso wa Rwampara William Bongyereirwe. Ndi omu kubonabona, abaana tibakushoma, tibaine burabo, Bongyererwa akatukoma, obu yaatukomire omuhanda akagusangaho, na Haji naahoza nawe naahoza nawe naahoza nawe omuhanda gukagurwa. Tunyigirwe, nyowe boda tihaine ei nkugirabya, abaana abaana tihaine ei bakuraba barikuza aha ishomero, amaizi tukigataha, tukuumireho just enyimaho omu biro nka bibiri RDC akagira ngu nakwija Twategyereza eizooba ryona. Amaka garikurenga omuri 20 nigo gataineho kuraba kandi abaana b'amashomero tushangire nibafumura omu za faamu z'abantu barikuruga aha mashomero. Omushaija William atunyangariize. Ndeeba ei turi n'oku orikundeeba tinyine ky'okujwara, eky'okujwara nkiine kwonka amaizi gabuzire g'okukyozya. Abaana bangye tibakunaaba, buri kimwe kyona omushaija ariyo naatuturugunya. Turi aho twine burabo Nigwo muhanda itwe nyowe nyenda kwetegyereza nkashanga ogwo omuhanda gutwireho tigwakarugaho ga kwonka hati yayehanankyira ahu aguriire aho ariyo natubonabonesa nagamba ngu we tihaine arikumukwataho n'omuntu w'ahaiguru sente aziine. William akahozaho na nyakoromi yangye yaamusinga aine eki ei yaabaire naaza kunyaga eitaka rye. Ku yaaherize kumusinga baaza omu kooti, ku baagiire omu kooti, kooti yaasharamu ebi yaashaziremu, omushango William gwamusinga, ku gwamazire kumusinga, baajurira baaza aha High Court Mbarara naho gwamusinga. Abatuura nibagira ngu obuzibu obu bukarugiirira aha ky'omugyenzi Mbahona ou baabaire nibatonganira eitaka kandi kooti William ekamusingisa orubanja. Kandi eine judgement yaayo. Mbwenu twaba nitushaba rdc, ninteekateeka nyowe nka chairman wa C1, nyine abaheekyera ahabw'okuba harimu ebitundubaare, harimu ki, tinkumanya ab'okukuuma nibahi. Kandi ninshaba n'abataka abangye ba Rubare turinde oku turatuurane. Chairman w'omwanya ogu naagira ngu abatuura beerarikiriire ahabw'abantu abu batarikumanya abarikusiiba aha mwanya ogu bagukuumire. Okwenda kuyamba seero yangye. Ahabw'obutuura bw'abantu ba seeri egi, ebikwatagaine n'emihanda ya Rubare, naaninsaba rdc ku otuyamba tukareeba ngu abantu baaza omu buteeka tutakatungire embeera mbi ya LC one. Ogu ti murundi gw'okubanza William arikukinga omuhanda ogu kandi omurundi oguhererukire rdc n'abeebembezi ba disiturikiti ya Mbarara bakazayo baatsiga baagwigura kwonka gugarukire gwakingwa. Omuntu orikugira ngu ntaza owe, kandi we akaguma naaraba owangye, ahabw'enki naanye aha kwangye naahasiba? Naagambira na rdc, actually naamuteekyereize niwe yaagizire ati naiwe hakome, nabo bagire bata? Bashaashe baigure. Ku naahakomire bairukanga baaza owa rdc. Gashakwa Aidan Bataringaya.